Yo nunca creí en los milagros. No hasta que el mío se convirtió en mi ruina. Aquel domingo en la iglesia de San Blas. Con el sol filtrándose por los vitrales como cuchillos de luz. José cruzó la puerta y el mundo que había construido con mentiras se derrumbó en un instante. Todos me miraban como si hubiera invocado al diablo en lugar de a Dios. Y en ese silencio ensordecedor, supe que mi amor, mi único pecado verdadero, acababa de condenarme al infierno eterno. Pensé que el amor era un refugio. Un susurro en la oscuridad de las noches extremeñas. Hasta que el día en que José apareció en el altar me obligó a enfrentar la verdad, en Badajoz. Ser yo mismo era un acto de traición. Mi nombre es Juan. Y durante años fui el pastor joven que todos admiraban. El hijo pródigo de una familia devota que había regresado de la universidad en Madrid con un título en teología y un secreto enterrado tan profundo que ni yo mismo lo reconocía del todo. Badajoz. Con sus murallas centenarias y sus plazas donde el viento del Guadiana lleva ecos de procesiones pasadas. Es un lugar donde la fe no es solo creencia, sino armadura. Mi padre. Un viudo endurecido por la tierra árida de las dehesas. Me había criado para ser el pilar de la familia. El que perpetuaría el legado de rezos y misas en la pequeña parroquia de San Blas. Juanito, Dios te ha elegido, me decía mientras arrodillábamos ante el crucifijo familiar. Su voz ronca como el roce de las olivas contra el viento. Yo asentía. Porque ¿qué otra cosa podía hacer? La falta de una madre desde los 10 años me había dejado un vacío que llenaba con sermones y confesiones ajenas. Pero nunca con las mías. Mi vida era un tapiz de rutinas piadosas, amaneceres con el rosario en la mano. Tardes visitando a los ancianos en sus casas de adobe. Donde el olor a guiso de cordero se mezclaba con el incienso de mis bendiciones. La gente de Badajoz me quería, las madres me traían tortas de anís después de la misa. Los niños me seguían por las calles empedradas pidiendo historias de santos. Era el pastor guapo. El de ojos verdes heredados de quien sabe que abuelo gitano. El que citaba a San Juan de la Cruz con una pasión que hacía que las beatas suspiraran. Pero debajo de esa fachada había un hambre que no calmaban los sacramentos. En Madrid, durante aquellos años de estudios, ¿había probado el roce de pieles masculinas en los bares oscuros de Malasaña? Besos robados que sabían a libertad y a humo de tabaco. Regresé a Badajoz huyendo de eso. Jurándome que el celibato era mi voto. No solo por Dios, sino por la familia que me había moldeado como arcilla. Entonces llegó José. Lo conocí en una feria de septiembre, cuando el aire estaba cargado de olores a churros fritos y vino tinto de la región. Él era de Sevilla. Un periodista freelance que cubría crónicas rurales para un periódico madrileño. Con el pelo negro revuelto como las viñas en tormenta y una risa que cortaba el bullicio como un cuchillo afilado. Nos encontramos en la caseta de mi primo, donde el flamenco retumbaba en los altavoces y el jerez fluía como el río. Padre, ¿bailamos? Me dijo con esa sorna andaluza, extendiendo la mano como si supiera que yo no podría rechazarla. Bailamos. Sí. Pero no como los demás, un roce de caderas en la penumbra. Un susurro en el oído que me erizó la piel. Aquella noche, en su habitación de hotel junto al puente de Palmas, José me despojó de mi sotana metafórica. Y por primera vez en años, sentí que Dios no era el único testigo de mi alma. Nuestra relación fue un secreto tejido con hilos frágiles, encuentros en su coche aparcado en los olivares al atardecer. Mensajes codificados en latín que solo nosotros entendíamos. Promesas susurradas bajo las estrellas de un cielo extremeño implacable. José era mi opuesto perfecto, extrovertido donde yo era reservado.
cínico donde yo era devoto. Juan. El amor no es pecado. Es el único milagro real. Me decía mientras sus dedos trazaban mapas invisibles en mi espalda. Yo lo creía. ¿En esos momentos? Pero el peso de Badajoz me aplastaba. Mi padre. Con sus ojos hundidos por las deudas de la finca. Me recordaba cada domingo, la parroquia es tu esposa. Hijo. No la traiciones. Y yo no lo hacía. O eso me decía. Imaginaba un futuro donde José se cansaría de sus viajes y yo renunciaría al collar. Pero la realidad era más cruda, cada beso era una grieta en mi armadura. Cada caricia un paso hacia el abismo. La tensión crecía como una tormenta en el Guadiana. En la parroquia. Las murmuraciones empezaban a filtrarse. ¿Por qué el padre Juan pasa tanto tiempo solo en su sacristía? Yo respondía con sonrisas y homilías sobre la tentación. Pero por dentro, el conflicto me devoraba. Amaba a Dios. O al menos la idea que me habían inculcado. Pero amaba a José con una ferocidad que me aterrorizaba. Era como si dos fuegos ardieran en mi pecho, uno puro, celestial, el otro terrenal. Voraz. Dormía poco. Acosado por sueños donde predicaba ante un altar en llamas. Con la cara de mi padre entre la congregación. Gritando hereje. Despertaba sudando. El crucifijo en mi cuello como un grillete. Y corría a la ventana para ver las luces tenues de Badajoz. Esa ciudad de fronteras y silencios. Donde los secretos se pudren como las aceitunas caídas. José notaba mi tormento. Déjalo todo. Ven conmigo a Sevilla. Me proponía en nuestras noches robadas. Su aliento cálido contra mi cuello. Yo negaba con la cabeza. Aferrándome a la rutina como un náufrago a una tabla. La familia era mi ancla, mi hermana mayor. María. Con sus 3 hijos y su devoción inquebrantable. Me visitaba con platos de migas que comíamos en la cocina de la rectoría. Hablando de trivialidades para no tocar lo profundo. Ella era mi confidente. O lo había sido hasta que el secreto me cerró la boca. ¿Estás bien? ¿Juan? Pareces un fantasma. Me preguntaba. Sus ojos marrones escudriñándome. Solo el peso de las almas. ¿Hermana? Mentía. Mientras el teléfono vibraba en mi bolsillo con un mensaje de José, te echo de menos. Pastor pecador. Los domingos eran el peor suplicio. Desde el púlpito. Veía sus caras, el alcalde con su hipocresía política. Las viudas con sus rosarios como escudos. Los jóvenes que me miraban con esa admiración ingenua que me hacía sentir impostor. Predicaba sobre el amor fraterno. Pero mis palabras se torcían en mi garganta. Evocando el calor de los brazos de José. Después de la misa. En el confesionario. Absorbía pecados ajenos adulterios. Envidias. Robos menores y me preguntaba si el mío era el peor. Padre. ¿Dios perdona todo? Me susurraba una voz temblorosa al otro lado de la rejilla. Sí. Hijo. Si hay arrepentimiento verdadero. Respondía. ¿Pero cuál era el mío? ¿Arrepentirme de amar? ¿O de no poder dejar de hacerlo? La densa niebla del otoño extremeño se colaba por las grietas de la iglesia. Como si el mismo clima conspirara contra mí. Caminaba por las murallas al mediodía. El sol pálido calentando las piedras. Y pensaba en huir. Pero Badajoz no suelta fácil a sus hijos, es tierra de exilios voluntarios. De hombres que parten al norte y vuelven con el alma partida.
José. Con su acento sevillano que hacía que cada palabra sonara a promesa. Me ataba aquí. Nuestros encuentros se volvieron más riesgosos, un beso en el cementerio al anochecer. Donde las lápidas susurraban juicios mudos, una noche en su piso alquilado en el casco antiguo. Donde el eco de las campanas nos recordaba el tiempo prestado. Un día. El peso se hizo insoportable. Mi padre cayó enfermo. Una neumonía traicionera que lo postró en la cama de la finca familiar. Fui a verlo. El olor a tierra húmeda y medicinas llenando la habitación. Juan. Prométeme que cuidarás de la fe de esta casa. Jadeó. Su mano huesuda aferrando la mía. Asentí. Las lágrimas quemándome los ojos. Porque en ese momento odié mi doble vida más que nunca. José me esperó fuera. ¿En su coche? Y cuando subí, rompí a llorar como un niño. No puedo más. Sollocé. Y él me abrazó. Su pecho firme como un refugio. Entonces déjalo ir. Amor. Sé libre. Pero la libertad. En Badajoz. Tenía un precio que yo aún no estaba dispuesto a pagar. Aquel invierno. La Vica CH se acumuló como nieve en las sierras. Las donaciones a la parroquia bajaron, rumores de un pastor distraído. Decían. Y mi hermana empezó a presionarme para que encontrara una buena novia en la vecina Mérida. Reía. Pero por dentro. Cada palabra era una puñalada. José. Meanwhile. Hablaba de futuro, un piso compartido en Madrid. Viajes por Andalucía. Yo lo escuchaba. Anhelando. Pero el miedo me paralizaba. Era como caminar por una cuerda floja sobre el abismo del Guadiana. Con el viento azotándome el rostro. Sabía que algo tenía que romperse. Pero no imaginaba cuán brutal sería el quiebre. La grieta se ensanchó en primavera. Cuando los almendros de Badajoz florecían como promesas falsas. José había regresado de un viaje a Córdoba. Trayendo regalos, un frasco de colonia con aroma a jazmín. Que me ponía en secreto antes de las misas. Y una bufanda tejida a mano que escondía en el cajón de mi sotana. Para que me lleves contigo al altar. ¿Bromeó? Pero sus ojos decían más, una urgencia que yo ignoraba. Nuestros encuentros se habían vuelto un ritual de desesperación, él llegaba a la rectoría por la puerta trasera. Cuando la noche caía como un manto pesado. Y hacíamos el amor en la cama estrecha que había sido de mi abuelo. El colchón crujiendo como un juicio silencioso. Después. Fumábamos en la ventana. Mirando las luces parpadeantes de la ciudad. Y hablábamos de todo menos del futuro. Cuéntame de tu Sevilla. Le pedía. Para no oír mi propia voz quebrándose. Pero el silencio de Badajoz era un traidor. Una tarde. Después de confesar a un labrador por un robo en el mercado. Encontré una nota en el buzón de la parroquia, sé lo que haces con ese forastero. Arrepiéntete o lo diré todo. La letra era anónima. Temblorosa como la de un anciano. Pero el pánico me invadió como un río desbordado. ¿Quién? El bedel. ¿Con sus miradas suspicaces? ¿Una vecina chismosa desde su balcón? Doblé el papel y lo quemé en el brasero de la sacristía. Pero las cenizas se pegaron a mis dedos como una marca de Caín. Esa noche. Se lo conté a José en un bar de las afueras. Donde el humo de los cigarros ocultaba nuestras caras. Ignóralo. Juan. Es envidia de pueblo. Dijo. Pero su mano apretó la mía bajo la mesa con fuerza.
revelando su propio miedo. La presión crecía en capas, como las murallas de la ciudad que nos rodeaban. En casa, mi padre se recuperaba lentamente. Pero sus ojos seguían cada uno de mis movimientos. ¿Has cambiado, hijo? ¿Qué te come por dentro? Preguntaba mientras comíamos gazpacho en el patio. El sol calentando las baldosas hasta quemar. Mentía con facilidad practicada, el estrés de la cuaresma. Padre. Pero él, con su instinto de labrador, olfateaba la falsedad. Mi hermana María, siempre la mediadora, me llevó a un almuerzo familiar en su casa, donde sus hijos correteaban como cachorros y el aroma a paella extremeña llenaba el aire. Juan, estás delgado. ¿No comes? Insistió, sirviéndome un plato rebosante. Bajo la mesa. Mi teléfono vibró, un mensaje de José. Te necesito esta noche. Sonreí falsamente, asintiendo a las anécdotas de mi cuñado sobre la cosecha. Pero por dentro, el nudo se apretaba. La parroquia era mi cárcel dorada. Las misas se volvían un teatro agotador, elevaba la hostia con manos que temblaban. Recitaba el Padre Nuestro con una voz que sonaba hueca incluso a mí. La gente notaba algo, las confesiones se multiplicaban. Como si mi tormento los atrajera. Padre, ¿por qué Dios permite el sufrimiento innecesario? Me preguntó una joven viuda. Su voz rota por el duelo reciente. La miré a través de la rejilla, viendo mi propio reflejo en sus ojos, un hombre partido en dos. Porque el amor verdadero exige sacrificio. Respondí. Y las palabras me golpearon como un latigazo. ¿Sacrificio? ¿Era eso lo que le pedía a José? ¿A mí mismo? Nuestras noches se volvieron más intensas. Un bálsamo y una herida al mismo tiempo. José me llevaba a los olivares, donde el suelo pedregoso crujía bajo nuestros pies. Y hacíamos el amor contra un tronco retorcido. El viento susurrando oraciones paganas. Eres mío, Juan. No de ese Dios celoso. Murmuraba, sus labios rozando mi oreja. Yo me perdía en él. En el salado de su piel. En el ritmo de su respiración que ahogaba mis dudas. Pero al amanecer, regresaba a la rectoría solo. El rocío empapando mi ropa como lágrimas divinas. Y el peso volvía a aplastarme. Una vez, en la ducha, me miré en el espejo empañado, ojeras profundas. Una arruga nueva en la frente. ¿Cuánto tiempo más podría sostener esta doble vida? El anonimato de la nota no era el único fantasma. Rumores sutiles se filtraban en las plazas, el padre Juan recibe visitas extrañas por la noche. Reía con los feligreses en el café de la Plaza Alta, pidiendo un carajillo para disimular. Pero el veneno se extendía. Mi padre, en una de sus visitas a la iglesia, me corneró en el presbiterio. Hijo, la fe es un fuego que purga. Si hay algo que confesar, hazlo ahora. Su mirada, nublada por la edad, me perforó. Nada, padre. Solo sirvo al Señor. Mentí. Y él asintió. Pero vi la duda en su mandíbula apretada. Aquella noche, llamé a José llorando. No aguanto más esta farsa. Él vino, y en la oscuridad de mi habitación, me sostuvo como a un niño. Entonces acaba con ella.
Dime que me eliges. Pero elegir significaba destruir. Imaginaba las caras, la de mi padre deshecha. La de María en shock. La congregación murmurando, escándalo. Badajoz no perdona, es tierra de honra y silencio. Donde los secretos salen a la luz como raíces expuestas por la sequía. José. Impaciente. Empezó a presionar, ven a vivir conmigo. Renuncia a todo. Sus palabras eran miel envenenada, las deseaba. Pero el miedo me paralizaba. En una misa de difuntos. Mientras el incienso flotaba como niebla. Prediqué sobre la resurrección. Pero mi voz se quebró al mencionar el perdón. Una beata me miró extrañada. Y supe que el fin se acercaba. La densa atmósfera de la ciudad conspiraba. Lluvias torrenciales inundaron el Guadiana, cerrando caminos y aislando la parroquia. Pasé noches en vela. El trueno retumbando como el juicio final. Rezando por una señal. José. Atrapado en Sevilla por el mal tiempo. Me enviaba audios, su voz ronca confesando su amor. Su frustración. Juan. Si no luchas por nosotros, ¿quién lo hará? Escuchaba. El teléfono caliente contra mi oreja. Y el corazón se me partía. Al día siguiente. El sol regresó. Pero mi alma seguía nublada. Un domingo. El bedel me entregó un sobresellado. Dentro. Una foto borrosa, José y yo. Abrazados en el cementerio. Tomada desde lejos. El remitente anónimo, el diablo camina entre nosotros. El pánico me dejó sin aliento, arrugué la foto. Pero el daño estaba hecho. Confronté al bedel. Un hombre encorvado de 60 años con ojos de rata. Dime quién. Exigí. Él balbuceó, no sé. Vale. Solo lo dejaron en la puerta. Pero su mirada evasiva lo delataba. Esa noche. Solo en la sacristía. Bebí vino de la misa hasta emborracharme. El crucifijo balanceándose en mi cuello como un péndulo de condena. Llamé a José, vuelve. Pero esta vez. Trae el coraje que yo no tengo. Él llegó al atardecer. Empapado por una lluvia repentina. Y nos refugiamos en la rectoría. Hablemos con tu familia. Propuso. Su determinación como un faro en la tormenta. Yo negué. Aterrorizado. Pero en el fondo sabía que el silencio nos mataría. Hicimos el amor con urgencia. Como si fuera la última vez. Sus manos grabando promesas en mi piel. Al amanecer. Juré cambiar. Pero el destino. Cruel como el estío extremeño. Tenía otros planes. La congregación crecía en sospechas. En el mercado. Oí susurros, el pastor tiene un amante. Reía. Comprando naranjas maduras. Pero el jugo ácido en mi boca sabía a bilis. Mi hermana me visitó. Preocupada, Juan. La gente habla. ¿Es verdad lo de ese periodista? Su voz era un hilo de esperanza y temor. No escuches chismes. María. Respondí. Pero vi el dolor en sus ojos. Aquella noche. Solo. Escribí una carta de renuncia que no envié. Las palabras borrosas por las lágrimas. El verano llegó a Badajoz como un horno abierto. El aire ondulando sobre las plazas como un espejismo de libertad. Pero para mí.
Era una jaula de calor sofocante, donde cada mirada de los feligreses se sentía como una brasa en la nuca. José se había instalado temporalmente en un piso en el barrio de San Roque, fingiendo cubrir una serie de artículos sobre la frontera portuguesa. Pero en realidad, era nuestro precario santuario. Nuestros encuentros se volvieron diarios. Un riesgo calculado, yo escapaba de la parroquia con excusas de visitas pastorales. Él me esperaba con una botella de Ribera del Guadiana y una sonrisa que deshacía mis nudos. Hoy cocino salmorejo, decía, su acento sevillano envolviendo las palabras como pétalos. Y por un momento, olvidaba el mundo exterior. Pero el mundo no olvidaba. La nota anónima fue solo el principio, pronto llegaron más. Fotos granuladas deslizadas bajo la puerta de la rectoría. Mensajes en el contestador con respiraciones pesadas y acusaciones veladas. Arrepiéntete. Sodomita. La palabra me golpeaba como un puñetazo, evocando sermones antiguos sobre el fuego eterno. Quemaba las pruebas. Pero el humo se colaba en mis pulmones, asfixiándome. En la parroquia, el ambiente se enrarecía, el bedel evitaba mi mirada. Las beatas formaban corrillos después de la misa, sus rosarios chasqueando como lenguas viperinas. Predicaba con fervor renovado sobre la misericordia divina. Pero mis palabras sonaban huecas, como ecos en una catedral vacía. Mi padre, recuperado pero frágil, notaba el cambio. Me invitó a la finca, donde el sol abrasaba los campos de girasoles, sus cabezas gachas como penitentes. Sentados bajo la pérgola de vid, comimos jamón ibérico y queso de la sierra. Pero su silencio era pesado. Juan. Un pastor sin pureza es como un olivo sin raíces. ¿Qué te aflige? Su voz, ronca por años de tabaco, me rompió. El peso del secreto. Padre. Confesé a medias. Y él asintió, creyendo que era duda teológica. Ora más. Dios escucha a los suyos. Regresé a la ciudad con el corazón latiendo desbocado. El paisaje extremeño, esos vastos llanos dorados, pareciéndome un desierto de aislamiento. José intentaba aligerar la carga. Vamos a la Alcazaba, proponía. Y paseábamos por las murallas al anochecer. El río Guadiana serpenteando abajo como una vena plateada. Hablábamos de sueños imposibles, una vida en Barcelona, lejos de las campanas y las miradas. Sus dedos entrelazados con los míos, ocultos en la penumbra, eran mi único consuelo. Pero el sexo, antes un bálsamo, se volvía urgente, casi violento, mordidas que dejaban marcas que cubría con el alzacuellos. Uñas que arañaban como si quisiéramos grabarnos en la piel del otro. No te dejaré ir, jadeaba él. Y yo respondía con besos que sabían a sal de lágrimas no derramadas. La familia se convirtió en el epicentro del tormento. Mi hermana María, siempre intuitiva, me confrontó en su cocina, mientras pelaba patatas para un revuelto. Dime la verdad, Juan. Ese José ¿es más que un amigo? Sus manos temblaban. El cuchillo resbalando. La miré. El vapor del guiso empañando mis ojos. Y por un instante quise confesar. ¿Es complicado?, murmuré. Y ella me abrazó. Su perfume a lavanda materna envolviéndome. Sea lo que sea,
Dios ama a sus hijos. Pero la gente de aquí. No tanto. Sus palabras fueron un bálsamo amargo, salí de allí con la promesa de una cena familiar. Pero el miedo me carcomía. En la parroquia. El abuso se volvió cotidiano. Un feligrés. Un ganadero corpulento con bigote espeso. Me esperó después de la misa de la Virgen. Padre. He oído cosas. Si es verdad. Renuncia antes de manchar el altar. Su aliento a vino rancio me revolvió el estómago. Son calumnias. Hijo. Respondí con voz firme. Pero él escupió al suelo y se fue, dejando un rastro de veneno. Esa noche, solo en la sacristía, rompí un cáliz contra la pared. El metal resonando como un grito ahogado. Llamé a José. Mi voz quebrada, me están destruyendo. Él vino corriendo. ¿Y en la oscuridad? Me sostuvo mientras lloraba. Su cuerpo un escudo contra la tormenta. El calor del verano amplificaba todo, sudores fríos en la siesta. Pesadillas donde la congregación me lapidaba con rosarios. José. Frustrado. Empezó a beber más. Sus bromas sevillanas tiñéndose de amargura. Eres un mártir por un Dios que no te quiere. Juan. Despierta. Sus palabras me herían porque eran verdad. Pero el hábito de la sumisión era más fuerte. Intenté rezar. Arrodillado ante el tabernáculo. Pero las palabras se atascaban, como suplicar perdón por amar. Una feria en agosto marcó el punto de no retorno. La plaza de San Juan bullía de luces y música. El olor a pólvora de los fuegos artificiales mezclándose con el de las migas fritas. José me arrastró allí. Disfrazado de turista anónimo. Bailamos en la multitud. Sus manos en mi cintura guiándome al ritmo del pasodoble. Y por un momento. Fuimos libres. Pero un flash de una cámara nos capturó, una foto inocente. Pero en Badajoz. Inocencia es ilusión. Al día siguiente. La imagen circulaba en grupos de WhatsApp parroquiales, el pastor y su amigo. El teléfono no paraba de sonar, apagué el mundo. Refugiándome en los brazos de José. Mi padre llamó esa tarde. Ven a casa. Ahora. Su voz era un trueno. Fui. El camino a la finca un calvario de polvo y dudas. ¿En la sala? Con las paredes encaladas y el crucifijo vigilante. Me enfrentó, dime que no es verdad lo que dicen. Lágrimas surcaban su rostro arrugado. Padre. Yo. Lo amo. Confesé al fin. La palabra amo colgando como una sentencia. Él se levantó. Tambaleante, has traicionado todo. Adiós. A mí. A esta tierra. Sus gritos resonaron. Y salí corriendo. El sol poniente tiñendo el cielo de sangre. Regresé a la rectoría destrozado. José me esperó. Pero mi silencio lo enfureció. Renuncia ya. O nos matas a los dos. Discutimos por primera vez. Palabras como cuchillos, yo lo acusé de egoísmo. Él de cobardía. Se fue al amanecer. Dejando un vacío que el calor no podía llenar. ¿Solo entonces? En la quietud de la iglesia vacía. Toqué fondo, arrodillado en el suelo frío. Sollocé hasta que no quedó nada. El eco de mi padre resonando como un requiem. Los días siguientes fueron un limbo de indiferencia.
Celebraba misas mecánicas. Las caras de los fieles vueltas en piedra. La nota llegó esa semana, el domingo. Todo saldrá a la luz. Sabía lo que significaba. José regresó. Arrepentido. Con una maleta, si no vienes conmigo. Me voy solo. Lo miré. Su rostro demacrado por el insomnio. Y asentí. Pero el destino intervino, el domingo. Él decidió confrontar el mundo a su manera. El sábado por la noche. Badajoz se preparaba para la misa mayor. Las calles perfumadas con el aroma de flores frescas para la Virgen. Yo. En la sacristía. Vestía la casulla con manos torpes. El brocado pesado como cadenas. José había insistido, iré a la iglesia. Me presentaré como tu pareja. No más mentiras. Su voz. Firme en el teléfono. Me aterrorizaba y liberaba a partes iguales. No. José. Espera. Supliqué. Pero él colgó. Su determinación un muro inquebrantable. Pasé la noche en vela. El reloj de la torre marcando horas como latidos agonizantes. Imaginando el caos, mi padre en la primera fila. María con los niños. La congregación como un jurado implacable. Al amanecer. Caminé por las murallas. El Guadiana lamiendo las orillas con languidez otoñal. El aire fresco me aclaró la mente, había llegado el turning point. El momento donde el secreto. Ese tumor que me devoraba. Estallaría. Recordé las palabras de San Agustín, el corazón inquieto hasta que descansa en ti. Pero mi corazón descansaba en José. No en el altar. Regresé a la rectoría. Escribí una nota para mi padre, perdóname. Amo como Dios me hizo. La dejé en la mesa. Junto a las llaves de la finca. Y me dirigí a la iglesia. El sol naciente tiñendo los vitrales de oro falso. La misa comenzó como siempre, el órgano gemía el introito. Los fieles se arrodillaban en los bancos de madera pulida. Prediqué sobre el amor incondicional. Mi voz un hilo tenso. Citando el Evangelio de Juan irónico. Mi tocayo sobre el buen pastor que da la vida por sus ovejas. Pero en mitad del sermón. La puerta principal crujió. José entró. Su figura alta recortada contra la luz exterior. Vestido con una camisa blanca impecable y pantalones oscuros. El pelo peinado hacia atrás como un rebelde andaluz. No se sentó, avanzó por el pasillo central. Los pasos resonando como tambores de ejecución. El silencio cayó como una losa. Miradas se volvieron, el bedel se levantó a medias. Las beatas ahogaron jadeos. Mi padre sí. Estaba allí. En la tercera fila, palideció como un fantasma. José llegó al altar. Subió los escalones con una sonrisa desafiante. Y me tomó la mano. Buenos días. Amor. He venido a rezar contigo. La palabra amor explotó en el aire. Un petardo en una procesión solemne. El mundo se detuvo, vi el crucifijo oscilar. El incienso girar en espirales lentas. Las caras congeladas en shock. Gritos estallaron primero, hereje. ¿Fuera? Sodomita. Mi padre se levantó. Tambaleante. Señalándome, Juan. ¿Qué es esto? María cubrió los ojos de sus hijos. Lágrimas surcando su rostro. Intenté hablar. Mi voz un graznido, escuchen. Esto es quien soy.
Pero el caos se desató, el ganadero de antes avanzó. Puños cerrados, mujeres se santiguaban frenéticamente. José me apretó la mano. Su pulgar trazando círculos calmantes. Pero yo sentía el suelo abrirse bajo mis pies. El obispo, alertado por el bedel, irrumpió desde la sacristía. Su rostro episcopal contorsionado en furia. «Deténganse. Esto es casa de Dios». Pero sus ojos, al verme con José, se endurecieron. «Padre Juan. Explíquese». Las palabras me fallaron, en su lugar. Un sollozo gutural escapó de mi garganta. El dolor era físico, un puño en el pecho. El aire escapando de mis pulmones. José gritó, «Él los ama a todos». ¿Y ustedes? ¿Lo aman a él? Pero la multitud rugía. Un mar de rostros deformados por el prejuicio. Huí entonces, arrastrando a José por la puerta lateral hacia el claustro. Afuera, el sol de mediodía nos cegó, corrimos por las callejuelas del casco antiguo. El eco de los gritos persiguiéndonos como perros. Nos refugiamos en su piso. Puertas cerradas. Corazones latiendo al unísono. Colapsé en el sofá. El cuerpo temblando. Lágrimas calientes rodando sin control. Lo he perdido todo. Sollocé. Y José me envolvió. Su camisa manchada de mi sudor. No me has perdido a mí. Pero el vacío era abismal, imágenes flash la cara de mi padre. El crucifijo cayendo me paralizaban. El teléfono explotó en llamadas, mi hermana. Histérica, el obispo. Exigiendo mi renuncia inmediata, vecinos anónimos con insultos. Apagué todo. Acurrucado en la cama con José. El mundo reduciéndose a su respiración. Horas después. El shock dio paso a la parálisis, no comí. No hablé. Solo miré el techo. El ventilador girando como un molino de locuras. José trajo agua. Sopa. Pero yo rechazaba. El cuerpo pesado como plomo. Juan. Reacciona. Somos libres ahora. Susurraba. Pero la libertad sabía a cenizas. Al atardecer. Mi padre apareció en la puerta. Aporreando con furia. José abrió. Y allí estaba, ojos inyectados en sangre. Bastón temblando. Maldito seas. Juan. Has mancillado nuestro nombre. Entró cojeando. Ignorando a José. Y me abofeteó el golpe seco. El sabor metálico de sangre en la boca. ¿Eres mi vergüenza? Caí de rodillas. El suelo frío contra mis palmas. Y por primera vez. No supliqué perdón. Lo siento. Padre. Pero no me arrepiento. Él se detuvo. El bastón alzado. Y algo en su rostro se quebró, no ira. Sino un dolor antiguo. El de un hombre que había perdido a su esposa y ahora a su hijo. Se fue sin palabra. La puerta cerrándose como un veredicto. La noche cayó. Y con ella. La apatía total. José me bañó. Me vistió. Me alimentó como a un inválido. Mañana buscaremos un lugar. Dijo. Pero yo solo asentía. El alma en letargo. Badajoz. Desde la ventana. Parecía una ciudad enemiga, luces tenues. Sombras alargadas.
El secreto revelado no liberaba, aprisionaba en un limbo de rechazo. Soñé con el altar en llamas. José ardiendo a mi lado. Y desperté gritando. El eco de los gritos de la iglesia resonando en mi cráneo. Días se fundieron en una bruma. El obispo me suspendió. La noticia en el periódico local, escándalo en San Blas. Amigos de la infancia me bloquearon. La familia se dividió, María me envió un mensaje, te quiero. Pero duele. José manejaba todo, paquetes de mudanza. Llamadas a Madrid. Yo vagaba por el piso como un fantasma. Tocando objetos su cámara. Mi Biblia mañoseada, con dedos entumecidos. El dolor había evolucionado a entumecimiento. Una niebla que amortiguaba el mundo. Una mañana. Mirando el Guadiana desde el balcón. Sentí el primer atisbo de claridad, no era el fin. Sino un renacimiento sangriento. Pero aún no, el abismo me reclamaba un poco más. La parálisis duró una semana. Un limbo donde el tiempo se estiraba como chicle bajo el sol extremeño. José se convirtió en mi guardián silencioso, cocinaba revueltos con chorizo que yo picoteaba a medias. Me sacaba a paseos nocturnos por el río para que el agua murmurante lavara el ruido en mi cabeza. Respira. Juan. El mundo no acaba aquí. Decía. Su mano en mi hombro, un ancla en la deriva. Pero el mundo se había acabado, el mío. Al menos. Llamadas ignoradas del obispo. Mensajes de María suplicando reconciliación. El silencio ensordecedor de mi padre. Badajoz. Que una vez me abrazó como hijo pródigo. Ahora me escupía como paria. El clímax llegó un viernes al atardecer. Cuando el calor se rompía en una tormenta repentina. Truenos retumbaban sobre las murallas. Relámpagos iluminando el cielo como juicios divinos. Estaba solo en el piso, José en el supermercado. Cuando aporrearon la puerta. Abrí. Y allí estaba mi padre. Empapado. El sombrero goteando en el umbral. No habló, entró. Goteando charcos en el parquet. Y se sentó en el sofá como un rey destronado. Sus ojos. Rojos por el llanto o la rabia. Me perforaron. Hijo. ¿Por qué? La pregunta colgaba. Simple y devastadora. Me senté frente a él. El trueno sacudiendo las ventanas. Y por primera vez. Hablé sin filtros. Porque lo amo. Padre. Como tú amaste a madre. Es mi verdad. Las palabras fluyeron entonces. Un torrente, los años de mentiras. El hambre en Madrid. El terror de decepcionarlo. Él escuchaba. Inmóvil. Las manos nudosas apretando el bastón. Dios no permite esto. Murmuró al fin. Pero su voz carecía de convicción. Quebrada por el peso de los años. Dios me hizo así. ¿No es eso su voluntad? El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por la lluvia azotando los cristales. Entonces. El acto de rechazo que había evitado durante décadas, no puedo volver. No como el hijo que querías. Me levanté. El corazón martilleando. Y saqué la Biblia familiar del estante, la que él me regaló en mi ordenación. La abrí en el Salmo 139, en ti estoy formado. Me viste los ojos no formados. Se la tendí, léelo. Dios me conoce entero. Él la tomó. Temblando. Y por un instante.
Vi el conflicto en su rostro, el devoto contra el padre. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Has elegido el infierno, dijo. Pero sin veneno, era resignación. Un adiós disfrazado de condena. Se levantó. Me abrazó un abrazo rígido, oliente a tierra mojada. Y salió a la tormenta. La puerta cerrándose con un clic final. Caí de rodillas. El clímax no en gritos, sino en esta quietud rota, el corte definitivo con mi pasado. No hubo fanfarria. Solo el vacío satisfecho de la honestidad. José regresó minutos después. Bolsas goteando. Y me encontró así. Empapado en lágrimas. ¿Lo hice? Susurré. Y él me levantó, besándome con una ternura que sanaba grietas. Lo hicimos. La congregación. Meanwhile. Había convocado una asamblea esa misma noche en San Blas. Noticias llegaron por WhatsApp de un feligrés arrepentido, el obispo anunciaba mi destitución. Pero también una oración por la pureza. José y yo fuimos. No como penitentes, sino como testigos. Entramos por la puerta lateral, ocultos en las sombras del claustro. Voces resonaban, lamentos por el escándalo. Plegarias por mi alma perdida. Mi padre no estaba, María sí. Su silueta encorvada en un banco. Salí entonces. Solo. Al presbiterio vacío. No soy perdido, dije en voz baja, pero alta para que el eco lo llevara. Soy encontrado. Gritos de sorpresa, el obispo me vio. Pero antes de que hablara, José apareció a mi lado, tomándome la mano. Y él es mi salvación. El caos estalló de nuevo. Pero esta vez no huí. Enfrentamos las miradas, el ganadero escupiendo insultos. Las beatas santiguándose. Pero también sorprendente un joven del coro que aplaudió. Luego huyó avergonzado. María se acercó. Lágrimas brillando, Juan. ¿Te quiero? Pero esto. La abracé. Breve, y yo a ti. Vive tu verdad. El obispo nos expulsó formalmente. Su báculo golpeando el suelo como un martillo. Pero en sus ojos vi no solo ira, sino una grieta de duda humana. Salimos a la noche lluviosa. Empapados pero livianos. El clímax no fue la confrontación pública, sino el momento privado con mi padre. El rechazo que liberó. Caminamos por las calles inundadas, riendo histéricamente bajo el aguacero. El agua lavando el sudor de años. En el piso. Nos amamos con una paz nueva. Sin urgencia. Solo celebración. Somos nosotros ahora, murmuró José. Y yo asentí. El corazón latiendo en ritmo con el suyo. Pero el clímax deja ecos. Al día siguiente. El periódico local tituló, Pastor de Badajoz renuncia por relación prohibida. Llamadas de apoyo de Madrid. Silencios de la familia. Mi padre no llamó, en su lugar. María envió una foto, él en la finca. Arrodillado ante la tumba de madre. Rosario en mano. Dolía. Pero era real. Los días post-clímax fueron un tapiz de heridas y cicatrices en formación. Dejamos Badajoz una semana después. En un coche alquilado cargado de lo esencial, mi Biblia marcada. La bufanda de José.
Una caja de fotos familiares que María me dio en secreto. Susurrando, guárdalas por mí. La ciudad se despidió con un sol implacable. El Guadiana brillando como una promesa rota. No miré atrás, el espejo retrovisor mostraba solo polvo levantado. Como el de mis dudas disipadas. Nos instalamos en un piso modesto en Sevilla. La ciudad de José. Donde el Guadalquivir canta flamenco y las naranjas caen maduras a los pies. Él retomó su periodismo. Crónicas sobre derechos LGTB que ahora firmaba con orgullo, yo. Despojado del collar. Busqué refugio en una ONG católica progresista. Donde el amor se predica sin condiciones. No era el altar de San Blas. Pero era honesto, grupos de apoyo para jóvenes queer en Andalucía. Donde compartía mi historia con voces temblorosas que me recordaban al Juan de antaño. El precio se cobró en capas. Mi padre no perdonó del todo, cartas esporádicas llegaban. Rígidas con reproches teológicos. Pero firmadas tu padre. Que reza por ti. Respondía con postales de la Giralda. Noticias mundanas, aquí llueve a gusto. Te echo de menos. María visitó una vez. Con los niños. Que jugaron en el patio sin preguntas. Ha cambiado. Juan. Ora solo. Pero menciona tu nombre. Hablamos hasta el alba. Lágrimas y risas mezcladas. Y al partir. Me dejó un rosario, para cuando dudes. Lo guardo en la mesilla. Un puente frágil. José y yo pagamos con insomnios compartidos. Discusiones sobre el pasado, ¿valió la pena? Pero siempre terminábamos enredados. Su cabeza en mi pecho. El ritmo de su corazón un salmo nuevo. No ganamos batallas épicas, solo sobrevivimos. Cultivando un jardín en el balcón con albahaca y tomillo. Cocinando paellas los domingos que sabían a reconciliación. Él escribió un artículo sobre mí, el pastor que eligió el amor. Anónimo por mi petición. Y lo leí llorando. No de dolor. Sino de alivio. La curación fue lenta. Como el Guadiana en estío, no un torrente. Sino un goteo constante. Encontré un terapeuta en Triana. Un jesuita jubilado con ojos sabios. Que me ayudó a desentrañar el nudo de culpa. Dios no condena el amor. Juan. Los hombres sí. Sesiones donde lloraba por mi padre. Por la iglesia perdida. Por el niño que fui. José asistía a veces. Su cinismo suavizado por la vulnerabilidad compartida. Badajoz se convirtió en visita anual, un café en la Plaza Alta. Donde los murmullos han menguado a indiferencia. Mi padre envejeció, la última vez. En la finca. Compartimos un silencio bajo los olivos. Sus manos temblorosas en las mías. Hijo. Estoy orgulloso. A mi manera. No era perdón total. Pero bastaba, un hombre pagando su rigidez con IHN silencioso. Yo pagando mi silencio con verdad. Ahora. En las noches sevillanas. Cuando el azahar perfuma el aire y las campanas lejanas tañen. Miro a José dormido y sé que la vida correcta no es victoria ruidosa. Sino esta quietud, respirar sin máscaras. Amar sin cadenas. ¿Valió la ruina? Sí. Porque en las cenizas encontré mi resurrección. Y si Dios pregunta, le diré, Señor, tu amor es infinito. El mío también lo fue.